যত কক ত্রিপুরা ন একাউন্ট হেক খাহানি খানাওই দুখু নাংনাই রনি বাগै কক থাকলাই সিনাই কক ত্রিপুরা দুখু তা নাংसिदि सिरि एकाउंट किपलि मानखा belakino kothom kaham nonor thaisingko khnai mankhana tamni gangkhe koekdin sikang chini Tripura channel kok Tripura news borongni channel hack naijakmani aifano abo hingke tise kipil manphika je chini Tripura sarok kok Tripura news norok video nugyangoi khasrang tomani norok tabuk tisa nukphinai borongni channel kaini tongo kaisa hingke hack naijakmani kok Tripura news aro tabuk naimanai kaisa hingke kok Tripura exclusive hingke norok duita channel no subscribe khlai tonidi hingke belakino kothom kaham hingke obono borongni je channel hack naijakmani abo tisa kipil manphika hingke bahike hack naijakha tei bahike borok mankha borok nang sar somir bini khutui tongkhana layano pulase paithak jora tabuk norok khonadi chini sartang khabal tarte bukuk chong belai khawan lajak to halok tongmani chini de account kaisa hack ni thangmani bagai ade hack nu mane khokjak khata o khokjak mani account ni bumungke kok Tripura news abono ang aro no upload khai tongmai mani kintu a account asumsano uskang khanai shonibarni hor aisok 3ta somoyo puno upload khaimai yangi thago जों program punugi mai yangi thago chini program thagi thangbayo abo haike upload khaimi yangi thangma bai pura जों yakti yagra berai puri naikha teri naikha kintu kono phano lama kari kholognani tai kholognani baginai aro pura log roga ko khlai paija bini je khognai ni yaktui kintu option kono kerikha जों मात्र koi sibise request ma thaisibo YouTube ni je malik no bono request khaimani yagulo kukubuino paithak jora hor sal chaito binjai pura bobai kok khalai yakoi paithak jora manka hasingono mandrok obhai kaisa halok joto kok Tripura no account hack khani khanawai duku nangnai rokni bagai kok thaklai sinai kok Tripura duku ta nangsidi siri account kipli manka je borok rok sini account kama khahnai wana jagai baksa YouTube rogo upload khlaija video borno hambai tai kaisa kok sarani gangke obo sakangke ko kok kotor ruklai unaikha actually ok khognai sini local Tripura ni no nei khaimankha belai wana ma singsa je sini local borok no se tungno ma khok tongsa norta wan su chirai yai जों kaisa udaharon kok bai buyo salayo na khangrai lai o khangrai nei asolke tabuk sini bisingo se khangrai ngai tonglai se khapata to bukjong khangrai jo turum kaisa soberi khangke bo bini bo man sakate kasawai jai ongkhara nayo oloke bongkhona kirjai te kaisa khangrai thangi bon khebini argo ang kasara ni kasai thangu ama ge competition nangnai tongmani jorao tin kok Tripura kacharo klaijaka kok krei जों kono cyber crime o case ro khlailia loke case ro khlaike dung kasalai tonglai jakamu kokrei जों mankha dalake khushi nor bahaya tabuk jayagi naima jaga naimanai orobo naimanai o account o जों tabung simi exclusive rogno simi upload khainai exclusive puni himani gangkai je bujiaro ni bani ma saw khabar dase boksong sini kok Tripura o simi na nugri mannai abai video rogno simi जों ora upload khainai tai ade kok Tripura news ho gakai जों sini news no upload khainai jotona hambai जों no suma bagai sini bagi baksa khayok baikha borno